Ya sabes que se puede ajustar la precarga en los amortiguadores de tu moto. ¿Pero qué es y cómo se usa? La precarga es la tensión inicial que se le aplica al resorte. Al aumentarla, este se comprime haciéndolo más rígido. Y al disminuirla, se estira dándole más suavidad a la suspensión. Cabe aclarar que este ajuste no va a afectar la longitud total del amortiguador. O en otras palabras, la moto no se va a hacer más pequeña o más grande por ajustarlos. Solo va a cambiar su rigidez. En cuanto a su uso, es muy simple. Se gradúa de acuerdo a tus necesidades. Si vas por una ruta destapada con muchos huecos, vas a necesitar una suspensión suave que absorba las irregularidades del terreno. O una baja precarga. En este caso se ajustaría en esta posición. Si por el contrario aumentas la precarga, tendrás una suspensión más rígida que hará la moto más estable en condiciones de peso extra o velocidad, mejorando también el comportamiento en las curvas. Por último, recuerda ajustar la precarga igual en ambos amortiguadores, si quieres evitar accidentes. Y no dudes comentar si quieres complementar o preguntar algo.